Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ƀing tơ ayŏng adơi kơmơi, mơnit anai kiăng ră ruai kơ tơlơi prăp met hrơi Noel wa yơh. Yơh lĕ. Anŭn yơh tơlơi ta ƀuh lĕ, tơlơi prăp met Noel ƀu djơ̆ riêng čar, tơlơi pơtih pô anai, tar ƀar lŏn ala anai, arăng tŭ drông kơ tơlơi hơ̆k mơak. Yơh lĕ. Hrơi Noel anai. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă wa ñu, yua dah lu ană ƀuôn sang ta lĕ hmâo tơlơi rơngai, pơ mơ̆ng tơlơi phiăn Đảng Cộng sản ñu hmâo laih, mơ̆ng hiến pháp ñu yơh. Tơlơi tự do tôn giáo, tín ngưỡng, tin hoặc không tin, không ai ép buộc anai yơh. Yơh lĕ. Tôn giáo này, tôn giáo khác. Tui kơ plei mơi lĕ huyện Phú Thiện, plei Bai mơi lĕ ñu hyu djăp laih. Pơgŏ tơlơi đaŏ či. Ih nao tơlơi đaŏ anai kơ mơi brơi. Dah ih ƀu hmâo nao tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anai lĕ arăng ƀu brơi ôh, nhà nước chấp nhận, ƀu chấp nhận arăng brơi. Tơdah ih ƀut mơ̆ng anăm čô arăng mă yơh. Anŭn anai kơ tơlơi anai hrơi tơm brơi, tơm dih mơ̆, kơ tơlơi kơ kring Dak Lak ih. Dak Lak, ƀuôn Kơnia. Ƀuôn Kơnia. Xã Ia Tul. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă hơdră kơ ñu ứng xử ƀing mơnuih pô đaŏ kơ Ơi Adai, pô brơi kơmpŏk kơ Ơi Adai, kăn brơi hơ̆k mơak hrơi Noel lĕ, yua hơget lĕ. Nguyên nhân lý do ih tlaih čun pơ ană ƀuôn sang tui ih ƀuh. Phân tích lĕ video anai. Dŏ anai snei tui skŏ ƀuh wa ñu ah. Yua mrâo anai ôh hŏ. Mơ̆ng đưm laih ñu tui ngă kơ drơi. Kơ yua yơh ngă ñu ngă kơ drơi snei jing nač mơ̆ mĕ ñu čang bi rai djuai ania drơi. Ñu laĭ lĕ ih đaŏ Ơi Adai, ih đaŏ kơ Mi yơh mơ̆. Đaŏ kơ Prăng, đaŏ kơ khăn yang ƀuôn Đêga drơi Fulro. Ih ƀuh yơh, dŏ anŭn yơh. Ñu djă kơ̆ng Ơi Adai, ñu čang bi rai hĭ Đêga drơi. Sĕ si dŏ klei mmuñ lah, mmuñ mrâo anai drơi ƀuh ênguôt mơai. Lu snăk arăng dlăng. Hlơi thâo săng klei anai. Ih ƀuh yơh, Yuăn dôk bi rai, mơnuih kơnơ̆ng bruă, Yuăn dôk bi mdjiê, mơnuih tŭ dưn anak Đêga. Snei drơi ƀuh. Yuăn čang lĕ bi rai jih, bi mdjiê jih drơi. Mơnuih kơnơ̆ng jih hlăm sang mnă, mơnuih bruă jih hlăm sang war. Yuăn dôk kă, Yuăn dôk kling, Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk bi rai. Snăn yơh anai. Si ngă ñu čang mâo mă ih. Ih đaŏ Ơi Adai lĕ, ñu laĭ ih đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Laih anŭn ñu brơi ih nao đaŏ lĕ, nao kơ khuôn khổ khung ñu brơi đaŏ anŭn. Ñu tơ anŭn lĕ ñu sắp xếp lĕ, sĕ si drơi lač dŏ ih kâo hrơi 26 lăn tơpăn lăn wa ñu. Drơi năm năm phê tơpăn lĕ anŭn, wĭt anŭn. Ôh, kơđah kơđông lĕ anai. Cảnh sát Việt Nam mơ̆n blŭ. Ih čang bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu čang bi rai đôč. Bi mdjiê đôč. Ih ƀuh yơh. Laih ñu mơ̆ ký công ước của Liên Hiệp Quốc. Ñu lač lĕ jing klei đaŏ êngiê hlăm hơdră phiăn tŭt pluh sapăn pŭt čar gŭm ôh yơh. Snăn digơ̆ đaŏ yơh, sĕ si drơi ƀuh anôk đaŏ anai lĕ, thường thường digơ̆ đaŏ Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên mâo dah Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm ôh yơh. Snăn digơ̆ sa boh gŏ sang tơ anŭn, dôk kơ ƀĭn. Snăn jing pôlis nao bi rŭng, ih ƀuh yơh. Brơi mjưh mdei klei đaŏ, ta čang đaŏ nao anôk kơnuk kơna cho phép. Tơdah dôk kơ anŭn srăng giải, giải thể yơh. Brơi gơ̆ mdei yơh, tơdah gơ̆ mơư jing yua biện pháp. Ngă jhat kơ digơ̆, krư̆ digơ̆, ngă snăn lah. Si thâo jing, mâo thâo jing ôh. Anŭn yơh jing ñu ngă klei anŭn ñu bi rai ih đaŏ Ơi Adai, ñu ngă klei anŭn ñu dưi mă krư̆ ih. Ñu ngă klei anŭn ñu dưi bi mdjiê ih, drơi ƀuh sĕ khua pô pơtô drơi ƀu mơniă ôh yơh. Bi mdjiê gơ̆ ruăt yơh tơdŏng. Laih gơ̆ ruăt ñu laĭ gơ̆ tự sát, ih ƀuh yơh, ngă snăn lah. Anŭn yơh ƀiădah jih jang dŏ bruă ñu ngă hrơi anai ñu mboh laih, drơi ƀuh laih. Si kơ pian mboh ƀuh. Hrơi anai lĕ, mâo mơnuih bình luận snei. Bom Mi lĕ, jing plĕ tơ Hà Nội, jing dưi Cộng sản Hà Nội, jing Mi đuaĭ wĭt. Bom Prăng ăt dưi Cộng sản Hà Nội mơ̆n. Bom Đêga ră anai dôk plĕ tơ Hà Nội, kơ blang lah, dưi ñu mơ̆n hă. Ih ñu čang lač ih kuñ. Arăng tui duah lah. Msĕ si ih lač lah. Si ngă, arăng tui duah ih kuñ, ih lăng anai. Mi mơtam ih nao. Mi lač kơ ñu. Mi nao mơtam Mi lač kơ Thái Lan anai lŏ ih. Ti anôk ih kuñ hrơi anai, ti anôk ih dưm lĕ. Si ngă ñu lač. Ñu lač lĕ kơ Việt Nam lĕ. Ñu đaŏ dŏ hlăk ñu dih ƀuh yơh. Sa. Dua lĕ, djŏ mơ̆ kơ Việt Nam, hrơi anai, mông anai, mlan anai, mơnit anai, thŭn anai. Djŏ lĕ, ok, 28 tháng 11, 2025. Mơ̆ Việt Nam, ti anôk ih dưm ih kuñ. Mơi mâo thâo mă ôh. Ƀuh ôh lĕ. Mâo thâo ôh. Guôn anai jai, Mi lač ƀuh yơh anŭn. Snăn lah, anŭn yơh jing ñu lač lĕ, bom Mi lĕ, plĕ kơ Hà Nội lĕ, dưi Cộng sản lĕ, dưi Yuăn lĕ. Bom Prăng dưi lĕ, lông dlăng lĕ bom Đêga. Bom Đêga lĕ. Jing lĕ, anôk anai bom Đêga anai, bom nhân quyền anai. Anai, ih dlăng wĕ. Anai, ih lĕ ih thâo kđi, ih lĕ ih hai. Chắc chắn kơjuh boh war, drơi srăng mâo. Mâo klei ih ngă, kơ blang. Snăn lah, yua dah, tơdah luč ih kuñ ƀuôn dap anai lĕ mơnuih Liên Hiệp Quốc. Luč ih kuñ ƀuôn dap lĕ ti anôk Thái lŏ. Lĕ Thái, ñu lač lĕ, ñu xác minh lĕ, ñu ba wĭt kơ Yuăn. Ƀơi Yuăn lĕ mâo ƀuh lĕ, dua nah. Čar hmâo kơđi jih. Yua một mặt ba lời anŭn. Ƀuh yơh. Một lời ba mặt, ƀuh yơh. Ih mơ̆ Thái, ih mơ̆ Yuan, laih anŭn Liên Hiệp Quốc, laih djuai ania Đêga drei. Anŭn yơh, drei kăp lăng ñu laĭ ñu kơtang, ñu laĭ ñu jhŏng, wa ñu mơ̆ jhŏng ôh. Snăn kâo ƀuh lĕ jing kơnuk kơna cộng sản anai ñu jih mông laih kâo laĭ. Ñu jih mông, ñu jih mơnit laih. Yua dah yơh ngă, dơ̆ng mơ̆ng năm 1975 truh kơ năm 2025 ñu đã tròn 50 năm. Jing ñu sui ƀiă anai. Bơ Đảng Cộng sản Liên Xô ñu sụp đổ, ih lăng, mơ̆ng anŭn ñu sụp đổ. Ñu sụp đổ, ñu ngiê năm 1945. Ñu sụp đổ lĕ, jing lĕ năm 90. Ka truh ôh. Ih ƀuh yơh, snăn ñu đổ kinh đổ cang mơ̆n. Snăn yơh jing mông kơ ñu jih lĕ arăng kăp. Jing Đảng Cộng sản Liên Xô ñu jing tư bản chủ nghĩa. Lĕ tư bản chủ nghĩa, tức là ñu tách khỏi Nga, ñu mă wĭt lăn ñu mơdê mơdê. Tiệp Khắc mơ̆ng anai lăn ñu mă mơ̆ng anai, Rumani mơ̆ng anai ñu mă mơ̆ng anai, Bulgari mơ̆ng anai, ñu mơ̆ lŏ ngă čung ôh jing ñu mă mơdê mơdê sĕ djuai ania drei Đêga drei. Thời bao cấp anŭn jing ngă tập thể ƀuh yơh. Lĕ thời dŏ năm 90, 95 anŭn, tách ra mă wĭt jih lăn. Snăn gơ̆. Gơ̆ mă mơdê mơdê yơh, lĕ gơ̆ mă mơdê mơdê si ngă. Nga mơ̆ lŏ dưi quản lý ôh. Nga čang lŏ wĭt quản lý 15 nước dŏ Liên bang Xô Viết. Bắt đầu blah yơh. Blŭk. Ukraina hrơi anai, dŏ bi blah anai, ih ƀuh yơh, ih laĭ ih kơtang, ih laĭ ih thâo. Truh kơ 1,9 triệu lĕ djai khan Nga hrơi anai. Anai, ih ƀuh yơh. Anai snăn Nga ăt čang đàm phán mơ̆n. Ƀiădah lĕ, jing Anh, Pháp, Đức arăng mơ̆ tŭ ôh. Tơdah đàm phán theo kiểu arăng, brei ñu pơwĭt lăn arăng, dơ̆ng mơ̆ng kơnung lăn dŏ năm 90 anai. Arăng ư, laih anŭn, dŭm dŏ kơ tơlơi ñu bi rai mơnuih arăng, ñu srăng chịu. Chịu yơh. Ñu chịu jih arăng. Snăn. Ih nua arăng djai, nua arăng djai arăng tŭ, tơdah mơ̆ tŭ arăng blah. Snăn lah. Anŭn yơh jing, hrơi anai drei ƀuh snăn mơ̆ djuai ania Đêga drei. Ñu dlăng ñu kơ drei ai mơ̆ng mang. Kur lĕ, si ngă, drei ƀuh. Snăn mơ̆ ñu dlăng kơ drei. Lĕ Thái lĕ, si ngă drei ƀuh. Snăn mơ̆ ñu dlăng kơ drei. Ƀiădah hrơi anai si ngă, ñu laĭ tơl truh ti čar Mi ƀuh yơh. Mơ̆ ƀiă wa čar Mi, kâo laĭ anŭn, mơ̆ hai ôh mơ̆ čang. Mi, mơ̆ hgŭm ôh. Mi phưi. Anai, ƀiădah ih laĭ Mi phưi si ngă bộ trưởng Mi ñu anai mơ̆. Ih dlăng wơ̆t. Anŭn ƀuh klă lĕ. Ih ƀuh klă yơh. Anai, djŏ mơ̆ Mi dŏng. Anŭn jing kâo khăng laĭ jing lĕ Yuan klin lĕ Thái Lan djŏ ƀơi Liên Hiệp Quốc hŏng Mi lĕ. Kăp năng. Sĭt snăn. Snăn anai ƀiă ră anai drei srăng thâo. Tơlơi kơ Y Quynh anai. Y Quynh hơdip hĕ. Mơ̆ dah Y Quynh djai, anŭn drei srăng thâo. Tơdah Y Quynh hơdip si arăng srăng mkra. Tơdah Y Quynh djai si hơdră Liên Hiệp Quốc srăng mă bruă lĕ Mi srăng mă bruă hŏng Yuan hŏng Thái Lan drei kăp lăng ih tơi. Anai snăn wa ñu, sĭt snăn. Snăn yơh. Ok, bơni ih lu lĕ, bơni abih bang met wa. Ih hmư̆ lĕ, kơ tơlơi lĕ sa tơlơi čang rơmang lĕ, ta ƀuh klă tơlơi pơhing pơnăp ih. Yơh lĕ. Kơ tơlơi rŭng dua boh djuai ania anai lĕ, anai ñu tui ta ƀuh čar Siam ta dŏ lĕ čar Thái anai lĕ ñu hmâo rŭng ôh. Ñu brơi ñu hmâo video, hmâo rup, hmâo chữ ký yơh. Yơh lĕ. Anai ñu arăng tơña anai mơ̆ng anai pơnăp ta tip mă arăng ñu cung cấp yơh thông tin kơ anŭn. Pô anai, bộ trưởng anai, ký ngành anai. Pô anai đại sứ anai, thâo yơh. Yua dah Y Quynh lĕ arăng pia klĕ ñu hăng jơlan tơpă, thâo yơh. Tui ñu pia, tui mơ̆ng tơlơi hệ thống ñu mă bruă anŭn. Leh dơ̆ng kơ tơlơi tŭ klŏm pơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta ƀuh hiư̆m pă hơdră anai. Đa đing pô, lĕ khủng bố lah, lĕ anai dih. Yua kơ ñu pơhiăp tơ anŭn, ƀing ih pơhiăp tơ anŭn lĕ. Yua dah ih ƀu ƀuh lăng kơ thông tin đa chiều ôh. Yơh lĕ. Či ta ih ta lăng mă ñu lăng mă thông tin một chiều, thông tin cộng sản yơh. Thông tin cộng sản yơh. Čut čut ñu yơh. Anŭn ñu rŭng. Tơ kơ mơi pô ayŏng, tơ kơ mơi dŏ anih anai lĕ. Mơ̆ rŭng, kơ đa pia pơngŏ tŏ, pia piu anŭn, bruă arăng. Yơh lĕ. Bruă ta lĕ mơi kơ anŭn tŭ mơ̆ng ƀai mơ̆ng dăp hiăp mơ̆ng anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm tơlơi čang rơmang ră anai tơlơi ƀuh lĕ, mơ̆ng čar Mi, ƀing tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm prŏng. Tui tổng thống Donald Trump ñu mơ̆ tuyên bố. Pih pang ñu tŭm pô bất cứ čar lơi, ngă kơ pet ƀing tơlơi đaŏ. Ñu sơkĕ krê. Yơh lĕ. Sơkĕ pô kơmpêu hlâo anai djă bruă ñu anŭn yơh, kiăng ñu anŭn. Tŭm 1.070 tỷ đô la. Kiăng krê kơ bruă ƀing kơpul arăng tŭ juă tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Việt Nam. Yua anŭn Việt Nam hă anai lĕ ñu kiăng pơkŏp tơlơi đaŏ, anăm bất cứ tơlơi đaŏ ƀơi khŏm thông qua tơ ñu. Samơ̆ hă anai tui ta ƀuh, tui video ta ră ruai anai, kâo đăng lăm mơ̆ kơ trang mạng Facebook, kơ YouTube kâo đăng lăm mơ̆. Kơ trang anai kâo đăng mơ̆ đa ih ƀuh anŭn. Ñu brơi trang Jrai ta ngă trang ta. Công an Jrai ta Yuan hă čô đôč Yuan. Yơh lĕ. Nao mŭh nao tơña. Pô anai mơ̆ng pă, leh hiư̆m pă tơlơi prăk met Noel anai. Leh tơlơi Noel anai ƀing ih hmâo čih hră mơ̆. Hmâo nao thông qua xã huyện tỉnh mơ̆. Ƀuh yơh. Či lĕ snăn. Anŭn pô mơnê anai kâo ƀuh anŭn sa tơlơi yôm phăn bơni tơ ñu mơ̆, kâo ƀuh ñu sŏng blŭ. Ñu lĕ hiư̆m pă tơdah mơi kiăng djai, mơi kiăng nao plơi hiam, mơi tơña ih mơ̆. Kơ ră ih hlâo mơ̆ mơi djai. Tơña ih hlâo mơ̆ mơi djai. Yơh lĕ. Anŭn tơlơi hmâo čang rơmang yua đức tin và hy vọng. Abih bang met wa ayŏng ƀôn sang. Bruă kơđi čar hmâo đuaĭ đač, bruă kơđi čar hmâo laih. Jing tui ih lĕ anŭn bom Prăng, bom Mi. Mi thua lĕ mơ̆. Bom Prăng, Mi thua lĕ, Yuan thua lĕ mơ̆. Prăng thua lĕ mơ̆. Anai bom Đêga anai. Bom Đêga. Mŭt ƀơi čar Việt Nam hă anai hiư̆m pă ta ƀuh. Kăm lăng yơh, bom nhân quyền, bom nhân quyền nao anai. Ta kơsem lăng, mơ̆ng anai bơni abih bang. Tơlơi čang rơmang ta krăp ƀuh kơ mơ̆ng thun 2025, abih thun 2000, kơčưm thun 2026 anai ñu pơčah yơh. Bom anŭn. Bom yơh. Bơni ƀuh sa hŏ, khăp yơh mơ̆ng.